batu dulu. Halo guys, sementara Gorontalo ini What's up guys? di setel pancing tengah-tengah hari, siapa tahu dikasih dari batu dulu. Iya, saya lupa juga. Saya pikir Dia mau kabur dia. kabur. Guys, tidak ada yang bergaduh. Kalau bergaduh kan bisa lihat ini. strike. Wah, Ya, strike. Oh, itu lepas. Buat lagi. Ini. Mana ikan tadi? Waduh, lari. Ini umpan kita. guys. Oh, itu ya. Oke. Itu. Strike pertama. Kita. Ikan apa ini? Nah, ganti pancing guys. Nanti pancing dulu. Kenapa itu? Agak. Pancing dulu. Pakai pelampung kayaknya bisa. Kurang lebih laku di bagus. pasar itu ikan. Kalau nggak pakai pelampung nggak bisa. Pasnya tes pakai pelampung. Patah. Belum dapat sepatu dia. Kemarin memang patah. Bagaimana? Memang patah kemarin.
Susah kasih tau Aksen mau beli apa pat. Mau lempar di sana dia. Kalau dekat yang bakal dia. Ikan kejar tadi. Ikan berat banyak semua. Juga. Telurnya. Jangan situ dia. Biar terjun. Apa di sana? Bikin takut. Yo Pak, duluan. Ada pressing kok di sini. Saya. Ada buaya, betul. Siapa itu? Tunggu dulu Pak. Barakit pancing. Kalau dekat yang itu, yang dekat di bakul. Sudah. Namanya Ikan refreshing, apa? Pak. Ikan-ikan biasa saja cuma dipancing-pancing. Yang penting cuma kasih senang hati. Iya, Daripada panas. pergi di air terjun sekarang. Refreshing di sana juga. Coba cari umpan tadi. Umpan apa? Tes anu dia apa namanya? Alomang. Oh. Baru di sini saya bilang ada buaya di sini. Buaya darat. Iya, buaya. Ih, so takut. Kalau di Kan sama pantai mandi ada. Ah iya. Tapi banyak buaya. Ada tadi cuma dia bawa putus Apa? satu. Bisa Orang. di sini tidak bagus kalau masih ada sampai perahu dulu itu ah. Kurang kamu itu mau batare ikan. Saya ini tukang orang nelayan saya. Saya kalau ke Palu itu cuma beli alat. Beda kalau yang begini tarik dia harus cepat karena dia masuk ke anu. Nah, dia kaget. Santai. Pelan saja. Ih, ah, Trek lagi. Boy ikan anu. Pentus. Kau kan bikin anu umpan itu. Di pentus. Trek. Potong. Bawa pisau tadi ya. Nggak bawa pisau. ini yang bikin penasaran. Di pentus. Kali dia terlepas. Putih mata. Nih guys, ikannya. Ada yang besar lagi guys. Saban terkaget kamu yang dapat telapak tangan. Bentar kaget guys. Oh, mantap strike. Sorry. I'm sorry, Jaga itu. strike. Ika, kasih bakar sebentar.
Mantap. Strike guys. Wah, Iya. tarik saja. Ini yang lompat-lompat ini. Itu dia. Umpannya. Tes. Strike. Oke, Strike. taruh. Yang panjang. Lepas dia itu. Ada bukannya itu? Masih ada. Oh. Ini guys yang besar nih. Kalau dia melayang itu, dia di bawah-bawah. Nah, dia belum telan. Kalau dia telan, tangkap. Itu saja tuh. Ya. Pelan. Pelan kali angkat begitu. Mantap. Strike Sekarang dia guys. pelan. Ini lumayan. Besar. Besar guys. Tempus. Dia lagi bakar-bakaran di lambung. Betis besar. Oke guys, Strike. kita menunggu guys. Kalau dia tadi sebentar saya rubah pancing pakai pelampu. Oke. Kalau begitu saya merokok dulu kan sampai menunggu. Saya akan menunggu yang anu tuh. Menunggu yang dipasang. Jadi kalau menunggu pasang ya memang agak lama. Kalau dia sekali makan. Ya bawa lagi satu kalau biasa. Sama ulas satu yang pancing dasar juga. Strike. Guys. Kayaknya lepas guys. Dia mulai tadi makan tapi dia lepas. Hampir. Tarik lagi. Lepas. Tarik pelan dia. Nah, santai. Udah turun lagi. Dalam itu. Pas. Apa itu? Pelan. Apa itu? Aha. Jatuh.
Iya. Oke, strike. Bagaimana itu jatuh? Mari. Guys, strike guys. Strike yang keberapa nih? 4 guys. Strike terus. Yang kedua kecil. TG strike. GTG. TG menang. Terpasang di TG nih. Ih, kasihan itu. Abang lagi basket pancing. Tarik pelan. Tarik. Iya. Mantap guys. Itu masih hidup. Iya, digarang ya. Mantap. Di atas. Soalnya guys, saya di sana bermain gagal. Ada kesempatan. Kesempatan. Saya punya belum ada kesempatan. Saya pelan-pelan aja. Pembuka strike. Pelan-pelan. Sabar. Dia guys. Guys. Ini guys. Ini guys, besar guys. Mantap guys. Oke. Strike. Kesana sini. Lah boleh tidak, jangan di atas. Rubah guys. Strike. Mantap. Ada yang panas. Sekarang lagi. Ada yang panas. Oke. Guys. Gas masih Mantap ada. guys. Besarnya ikan. Ada guys. Mantap guys. Sayangnya. Malam ini guys. Sudah bertantang angin. Bawa mobil pakai bus center guys. Pelan-pelan. Ya, langsung batu guys. Ikan batu guys. Suka ikan batu. Ikan batu itu. Apa-apa. Pintus. Ventus. Kalau giliran kita semua pegang baru kok kasih nama tarik duri. Strike guys. Waduh guys.